Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe geutanyoe Gurée Pasé ka meurumpok, treb ka hana meurumpok ngon droe. Nyang peurtama sekali, lôn peuturi droe ilée bak droe. Nyang peurtama, nan lôn Teungku Nasruddin, Ketua GABTHAD DPD Nagan Raya. Alhamdulillah. Jadi, Gurée Pasé, uroe nyoe geutanyoe ka tameurumpok dua teuh. Lôn jak tanyong padum-padum boh peurtanyaan bak droeneuh teuntang masalah partai uroe nyoe. GABTHAD. Ha, masalah partai GABTHAD. Jadi, Gurée Pasé, kiban perkembangan teuntang masalah droe mencalonkan diri sebagai DPRA Aceh Utara? Ya, pertanyaan yang pertama. Nyan mantong. Nyoe, inan mantong lé, Gurée. Ulôn tuan jaweueb, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyang bahagia dan mulia nyoe, tanyoe ka meurumpok untuk tabahas teuntang kemakmuran dan kemajuan Partai GABTHAD. Ya. Deungon hadir lôn sebagai calon DPRA di Dapil 5 Aceh Utara Lhokseumawe dan lôn sebagai Ketua DPD Aceh Utara. Ulôn tuan jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jami'an nasi liyaumin la raiba fih. Ya Ilahi, po lôn ya Rabbi, kamoe neubi beutôh ban pinta-pinta di kamoe masa diriet, masa neupeujeuet kamoe lé gata. Beureukat mukjizat Nabi Muhammad deungon beureukat dum aulia, beureukat dum ya malaikat nyang di langét tujoh tangga. Beureukat intu Nabi Adam, beureukat tuan Siti Hawa, beureukat keuramat Quran 30, peujarak musoh beujiôh bala. Beureukat keuramat aulia 44 bak mustajab, kamoe baca doa. Beureukat keuramat surat harih neubri seulisih bak bala korona. Beureukat keuramat aulia tujoh, kamoe bék roh keunong bala. Beureukat keuramat surat Yaki lam aneuk beudé beuleupah mara. Beureukat keuramat Saidina Hamzah neubri beuleupah sigala mahra. Ita-itôb ilot sagai, neubri keubai beulia rumoh. Nyan doa kamoe, ya Allah, beuneuteurimong. Lôn sebagai Ketua DPD Aceh Utara ingin meminta dukungan seluruh masyarakat beu-ék lôn pimpin Aceh Utara nyang pertama sebagai ketua na DPC lôn 27 boh kecamatan dan na calon 15 droe dari Kabupaten Aceh Utara dan dapil lôn nyang untuk Lhokseumawe dan Aceh Utara na calon kamoe meupeuet limong droe. Deungon kareuna nyan kheueh kamoe meuhimbau, ulôn meuhimbau untuk droeneuh sebagai masyarakat dua boh kabupaten kota neukalon keu lôn nan Teungku Ilyas Putéh nyang mencalonkan diri sebagai DPRA untuk dari Dapil 5 untuk ék u Banda Aceh. Nyang nan lôn Teungku Ilyas Putéh, nan sadi Gurée Pasé GABTHAD, dan mungkin kayée meuteubiet bak media, nyan kheueh ulôn tuan Teungku Ilyas Pasé, Teungku Ilyas Gurée Pasé. Deungon kareuna nyan kheueh peurtanyaan dari rakan ulôn nyoe, gobnyan sebagai ketua dari Nagan Raya ka trok bak ulôn untuk Geutanyong kiban perkembangan Partai GAP that di Aceh Utara. Lôn sebagai Ketua DPD, insya Allah, 'oh noe uroe karab pemilu, kamoe di Aceh Utara, Partai GAP that, insya Allah, jaya di Aceh Utara dan di Aceh laén, tameulakée bak Allah beulagée nyan cit. Deungon kareuna kamoe hana meu'en lagée ureuëng laén na jok-jok péng, nyoe hana bak Partai GAP that. Nyang na beuleu doa, meunyoe strategi politik syariah cit hana péng. Nyang peunteng lumboi sa musyawarah, lumboi dua silaturahmi, lumboi lhée doa, lumboi peuet nyoe beuna bak kamoe ikhlas. Nyan mantong seunjata nyang geupeurintah lé Allah di dalam Al-Quran untuk tapeudong politik syariah, politik dalam menegakkan syariat Allah di bumoe Aceh, nyan leubeh daripada péng. Kareuna meunoe, meunyoe péng mungken hana meurata dan hana ék tapeupuas sidroe-droe ureuëng. Meunyoe ngon doa ék tapeupuas sidroe ureuëng, kareuna tanyoe berpegang keupada taloe nyang han putôh. Bak Allah dumpeue atra nyan. Nyoe ayat lam Quran geupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kamu pada tali Allah, jangan engkau bercerai-berai. Nyoe meunyoe meucebri geutanyoe, hana tapike keu GAP that bupah laju, kali nyoe, nyoe keuseumpatan baik bagi partai geutanyoe untuk tapeubeutôi nanggroe Aceh beulagée-lagée nyang geupeurintah lé pahlawan-pahlawan geutanyoe jameun. Hai cucoe-cucoe lôn, dan hai indatu-indatu lôn. Lôn keubah bumoe Aceh nyoe ubak gata, bék tameucre-bre, beulagée amanah lôn, teumasok droe Sultan Iskandar Muda, nyan wasiet watée gobnyan keuneuk abéh umu. Meunyoe Nabi mungken na geuwasiet, "Ummati, ummati." Sultan Iskandar Muda geuwasiet, "Bék meucre-bre." Teungku Hasan Tiro pih geuwasiet, "Bék meucre-bre." Jadi, harus berpegang pada tali Allah. Jih nyan han putôh. Sabab uroe nyoe tanyoe, meunyoe bagian kapitalis-kapitalis le that ka. Nyoe kapitalis-kapitalis nyoe geutanyoe peureulée teulawan, kareuna nanggroe Aceh nanggroe aulia. Adak jeuet bék troh peungaruh kapitalis keunoe Aceh, ka troh pat laén hom. Meunyoe keunoe Aceh bék na, kareuna nyoe nanggroe aulia dan wasiet indatu teujih ban. Dan meunyoe takira geutanyoe geulawan kapitalis lé mulai indatu teuh dari prang Portugis sampoe 'an uroe nyoe, geutanyoe, meunyoe tauko darah, meunyoe bék ipiep lé tanoh, ka jeuet meulangoe guda darah syuhada di Aceh. Jadi, dub nan kheueh geutanyoe kurban dalam peujuangan, teuma kareuna geupeugah lam Quran, ureuëng syahid nyan bék takheun maté. Mereka ureuëng pahlawan-pahlawan geutanyoe, syuhada-syuhada geutanyoe nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah nyoe, bék tapike tanyoe hana na bak pandangan mata manusia teuka handeuk, tapi ureuëng nyan geujak, demi geujak, geujak demi geujak untuk nanggroe Aceh nyoe beusampurna udeb, beulagée geupeugah beumeusyariat dan bék na nyang ikot-ikot kapitalis. Tanyoe bacut gurée Pasé. Nyoe. Pertanyaan lôn bak droeneuh mengenai tentang masalah Teungku Hasan di Tiro. Ya. Dan masalah lôn deungoe bunoe masalah perjuangan. Peue gurée Pasé na rôh dalam perjuangan awai ataupun mengenal kiban mengenal Teungku Hasan di Tiro nyan? Ya. Lé gurée Pasé. Alhamdulillah. Kan? Ulôn tuan jaweueb. Jadi, mengenai dengan perjuangan gerakan Aceh Merdeka, lôn thôn 84 lôn ka aktif lam Aceh Merdeka. Oh, luar biasa. Thôn 84 lôn aktif lam Aceh Merdeka. Jadi, rupa jih lôn di Pasè sebagai jabatan, artinya staf militer Aceh Utara nyang geuboh lé Pasè nan. Nyoe tariwayat bacut keu peukara Geurakan Aceh Merdeka. Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeugöt meustruktur, walaupun watèe nyan adalah geutanyoe geurakan di bawah tanah, tapi cukup meustruktur. Meuseu Teungku Hasan Tiro na pernah geupeulatéh ureueng keudéh u Libya. Ya. Ya, seubeunajih geupeulatéh ureueng untuk u Libya nyan, seubeunajih kon untuk geuyue apoh bak Jawa. Untuk boroh bak donya nyang bahwa sajih Aceh nyoe saboh neugara. Tanda saboh neugara, na teuntra, na tanoh ie, na bumoe Aceh teuh, na peumimpin, dan na rakyat. Jadi, deungon kareuna di Aceh ka brat that meurajalela keumaksiatan, lahé lah thôn 76. Bak 4 Desember thôn 1976, geudeklarasi Aceh Merdeka lé Teungku Hasan Tiro di ateueh Gunong Hermon. Maka dari 76 phôn geutanyoe buleuen 12, watèe nyan kheueh geulantik lapan droe Perdana Menteri, teumasok droe geuh wali. Thôn 77 nyan ureueng gamba 10, abak wali dua droe, dua geuboh gamba. Ureueng laén meuntro-meuntro nyan lagèe Doktor Zaini, Doktor Husaini, Doktor Zubir, Doktor Mukhtar, Insinyur Asami, segala macam. Jadi, ureueng nyan lapan, wali dua, dua boh gamba. Jadi, 10. Lheueh deklarasi nyan, padub goe sabe geutanyoe, rupanya hana mupat keukuatan kiban cara tapeudong Aceh Merdeka beuteudong di Aceh. Bak thôn 90 na lhèe boh geulumbang peubuet watèe nyan. Kan? Thôn 90. Thôn 2000. Seuneulheueh that lheueh lenceng Soeharto thôn 97, mulai nyan lah lahé saboh strategi untuk tapeujuangkan geurakan Aceh Merdeka deungon cara jak bi peunerangan. Maka jih lôn sebagai Teungku Ilyas Putéh nyoe, lôn sebagai juru peunerangan. Juru peunerangan seluruh Aceh. Cuma nyan na lôn jak di Aceh Timu sagai tumboh u Lamno. Dan jak peudato, jak bi peunerangan teuntang nyan. Nyan watèe nyan memang ka geuthok takdir lé Allah Taala untuk geutanyoe ureueng bangai geupeucarông, ureueng carông watèe nyan ka bangai. Bukti jih kiban, lôn di Lampulo lôn peudato peunerangan Aceh Merdeka. Di Keutapang, nyang toe-toe that ngon awaknyan. Di Pidie pih meunan, di Crum. Jadi, deungon kareuna awaknyan hai jeuet tika meunan, hai jeuet jak kop, dan meuhan lôn. Abéh hari jinoe tinggai ruah. Teupeudium jih cot. Teuma ka Allah Taala ka takdir lagèe nyan, mantong udép sampai jinoe. Jadi, meunyoe takheun meudeh, lôn Teungku Ilyas Pasè nyoe seuh ureueng tinggai. Arwah pih jeuet takheun. Nyan dub bak tapeutheun nanggroe. Man uroe nyoe tanyoe ka tacok damé. Ha? Ka tatamong dalam nanggroe perdamaian, uroe nyoe geutanyoe beuleuleuen that bak tacok saboh keubijakan peuseujahteuraan rakyat. Jadi, hana jalan laén untuk tapike keu bansa teuh uroe nyoe deungon cara nyang keuh beujeuet geutanyoe keu DPRA, tapuwoe marwah Aceh bacut-bacut, beulagèe nyang wasiet lé Sultan Iskandar Muda, nyoe geutanyoe bacut-bacut, bacut-bacut deungon tajih. Meunyoe masalah merdeka hana merdeka, hana pike lé uroe nyoe. Tanyoe tika merdeka, peue lom nyoe. Hai, makna merdeka bibeuh. Bibeuh diri segala hal. Nyoe jinoe bibeuh ngon rumoh sakét, bibeuh ngon péng bagi-bagi nyan, walaupun teuk mantong tateumong dasar péng dari Indonesia jinoe, dari Otsus, dana otonomi khusus. Bak perjanjian MoU nyan ka geupeugöt saboh perjanjian geutanyoe Aceh ibi péng Otsus, péng otonomi khusus. Di uroe nyoe tinggai nyoe takelola beubeutôi, mungkin rakyat Aceh seujahteura. Tapi meunyoe Dubna meutriliun jikirém péng keunoe, meunyoe hana beutôi bak takelola, keumungkinan that hana peue jikirém keunoe, teutap hana meuho péng nyan, karena péng tabeh. Ka gurée bacut teuk mengenai tentang masalah gurée mencalonkan diri sebagai DPRA kan? Ya. Aceh Utara. Harapan untuk droeneuh gurée, untuk ureuëng Taliban nyang awai ataupun ureuëng GAM nyang awai nyang saboh peujuangan ngon droeneuh, peue na harapan droeneuh nibak ureuëng nyan? Alhamdulillah. Mengenai ngon lôn calon DPRA, karena geutanyoe tujuan teuh dari phon kon niet teuh göt untuk tapeugöt Aceh. Jadi, dukungan dari saudara-saudara kaum dan ureuëng Taliban nyang ka leubeh awai uroe nyan taba keunoe sigoe mantong jak latihan keunoe Lam Pisang, bak Al Mukarram Abi. Nyoe Taliban Lam Pisang meugah. Meugah that Taliban Lam Pisang nyang bahwa jih nyoe ureuëng neuk peugöt nanggroe Aceh memang. Nyan mantong konflik geutanyoe watée nyan. Jadi, uroe nyoe Taliban nyan na 36 ribée ban seuluruh Aceh bak watée nyan. Kan? Jadi, ureuëng nyan bandum ka lheueh tajok surat SK, ka geuwoe gampông-gampông, na nyang mantong, na nyang hana lé. Dan keubanyakan ureuëng dari Taliban Lam Pisang, nyoe beda beuh, Rabithah Taliban ngon Taliban Lam Pisang laén. Rabithah Taliban na cit 'oh dudoe watée geutanyoe ka abéh tapeulatih ureuëng ban saboh Aceh, ka geuwoe gampông, lahé lah saboh teuk nyang keu Rabithah Taliban nyang geuketuai bak masa nyan lé Tubul Geni. Jadi, jinoe tapeupadu, tapeupadu kiban antara Taliban nyang kana ureuëng gab that nyang na lam peungurus nyoe mandum-mandum ka mendukung, teumasok mendukung lôn ék untuk DPRA. Untuk talawan kapitalis nyoe, meunyoe hana ramé-ramé meunoe, hai talawan. Kiban cit, geutanyoe harus bersatu lagée lôn peugah bunoe, bék tameucre-bre lé. Nyan ayat "Wa'tasimu bihablillah" nyan, tanyoe harus beuna. Lam beuna teuh nyang bahasa jih, tanyoe berpegang teguh pada tali Allah tadi. Allah nyang menentukan. Peuleueh that péng ureuëng nyoe jinoe, meunyoe Allah hana geuridha, péng nyan bisa habéh. Tapi meunyoe berpegang kepada Allah, nyoe han mungken habéh péng. Karena Allah ka geuridha. Geuridha keu geutanyoe sebagai ureuëng memang peumimpin geutanyoe, memang ureuëng kaya geutanyoe, memang ureuëng nyang dermawan geutanyoe. Nyoe ata nyoe keuh geutanyoe teutap meunyoe ureuëng Aceh nyoe Islam, Aceh nyoe, ureuëng Aceh nyoe identik dengan Islam, identik dengan agama, identik dengan ulama. Jadi ulama nyoe ka geubeudôh. Ka geubeudôh ulama dengan musyawarah seluruh ulama untuk geutanyoe harus tameupolitik jinoe, jinoe lagée nyan. Sabab meunoe geutanyoe. Ulama geubeudôh pakon geubeudôh, ka geu-eu keuadaan 18 thon ka nanggroe nyang meunoe-meunoe. Peue han mubalek lé, mungken minta ngon geubeudôh partai-partai dari ulama nyoe, teumasok Al-Mukarram Abi Lam Pisang, geupeugöt saboh partai nyoe kon keu galak-galak droe, kon geureubot atra gob. Ka geu-eu sangkilak 5 thon baroe jih hana beureh, 10 thon baroe jih hana beureh. Nyang geujak beudôh gobnyan, jeuet sang geujak reubot atra partai laén. Nyoe hana 18 thon ka, cit ka hak tabeudôh geutanyoe untuk tabersatu dalam perjuangan gab that nyoe untuk menegakkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di bumoe Aceh. Cit watée droe geutanyoe ka tabeudôh. Meunyoe tabeudôh awai bak jih mungken na hi keu gob nyang ka geujak reupah atra kamoe. Ha? Geujak reupah atra kamoe di ureuëng malém, di ureuëng ulama-ulama. Ha, kan? Sabab lôn watée muprang bak jih, lôn peunerangan GAM, lôn peugah. Ha, kan? Meunyoe perjuangan ka seuleusoe, tapeujaroe bak ulama. Meunyoe perjuangan ka seuleusoe, tapeujaroe bak ulama. Jadi tapreh-preh 18 thon tan soe nyan, walaupun seuleusoe ngon tapeue, ngon damé, tapi hana soe ureuëng nyang peugah, "Nyoe kamoe dari peujuangan GAM ka seuleusoe meupeubuet nèk noe." Nyoe pat ulama neuteurimong lé droeneuh. Nyoe na nanggroe Aceh ka seuleusoe kheun GAM, tapeujaroe bak ulama. Tapreh 18 thon, tapreh hana soe peujaroe, maka tapeuudeb lah partai. Tapeuudeb cara. Sabab meunurot keuadaan donya, kiban donya meuteuk ilagu, lagée nyan talagu. Maksud lagée nyoe, ka peudong DPR, DPRA dan segala macam. Harus tapike teuntang peudong nanggroe, peugét nanggroe, peugét dan beusampoereuna lagée nyang ka geuwasiet indatu lé lôn peugah bunoe. Di meunyoe ata nyoe geutanyoe singoh untuk tapeumakmu rakyat, tapeugét nanggroe beulagée droe teuh meusyariat, beukafah segala macam, nyoe harus tapeulibat ulama. Meunyoe hana tapeulibat ulama, partai daripada DPRA segala macam, nyoe hana mungken seuleusoe. Sabab ka lheueh tapreh. Nyang kira hana tapreh dari awai baru jih. Oh, dari phon perdamaian, nyan meuri tanyoe sa, nyoe ka tacok tagob. Nyoe hana. Jadi, uroe nyoe di rakyat, wahai kaum gab that ban seuluruh Aceh. Teumasok lagée bak droeneuh dih di Nagan Raya. Nyan, nyoe kheueh partai-partai nyang akan tem peduli, nyoe partai nyoe kheueh nyang akan tem peduli kepada masyarakat, mulai masyarakat ubit sampai masyarakat tinggi. Nyoe uroe nyoe ka masa untuk beuneumeramé-ramé neudukong. Keupeue neumeramé-ramé meudukong? Karena neumeramé dukong nyoe adalah untuk kepentingan geutanyoe bersama. Geutanyoe kheueh uroe nyoe harus taseumike demi agama, demi bansa, demi ekonomi teumasok. Jadi dari seluruh penjuru Aceh nyoe wajéb neupeumeunang putéh gab that supaya manyak jeuet keu saboh momen kamoe di DPRA singoh nyang bantu-bantu kamoe, teumasok kamoe nyoe kon meu'en péng. Kamoe hana meu'en péng, hana meu'en bayeue, hana meu'en bagi-bagi péng, hana bak kamoe gab that. Cuma meunyoe meunang, bah meunang keudroe. Laju, jadi, karena beuneutanda mantong, bak ôn tamong lam nyan, ôn kamoe na nam bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nam tulisan Arab nyang saboh parti nyang nam tulisan Arab bak ôn. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nan meunurot nyan meutuléh Ayub, nan meutuléh kon tulisan Arab, nan ngon tulisan Latin. Maka kamoe dari pihak gab that ban seluruh Aceh, uroe nyoe menghimbau kepada seluruh masyarakat Aceh, beuneupiléh lah partai kamoe, partai gab that, soe yue ureuëng ék neungieng ureuëng teuk. Nyoe hana mungken kamoe meujak peuék ureuëng-ureuëng nyang hana beutôi keunoe. Kamoe meu ureuëng memang minimal jih na lah geubeuet meuglah limong. Ha, meunyoe nan, han jeuet geucalon droe keunoe. Ha, meunan. Maksud nyoe tapeugah partai ulama beumuphom agama. Ha, meunan. Jadi, na lom pertanyaan? Hana lé, ka meumada gurée Pasé. Maka, na mantong. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.